الرحمن الرحيم. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Kurane Pakor torjuma ar muktasar tafsiror aijja foila sobok. Foila cúruttún añára e hotágan buzón nan añárálla bóli zoruri. Ki bóli hoilé Kuran, Allah pake Kurane Karim zibá nazel goijjé Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor uore, 23 bosóror muddotor mazé nazel goijjé. Zetónot ze ayat, ze sura nazel gorón zorurot óiye, ar zetónor mazé ze cizor hókum diya foijjé, ar ze cizottú ruka foijjé, iín beggín Allah pake 23 bosóror muddot loiyóre Allah nizor elóm mutabek munaseb torika loiyóre thaime thaime nizor nobi Muhammade Mustafa sallallahu alaihi wasallamor uore nazel goijjé. Hakikotor mazé Kuran zibá asé, ibá óilde insánor zindigi, ze koumor taalluk Kurane Pak loiyóre asé, Kuran Córif loi ze koumor taalluk asé, koum ibá zinda koum. Ze koumor taalluk Kuran Córif loi nái, koum ibá zaheri surotor uore zinda óileyo hakiki toror uore murda. Tóile ze eggúa añára bismillah Kuran Córif foríbar cómot cúruttu sura Fatiha, zibá alhamdu hoiyí diya, sura Fatihar cúruttu ar oinno oinno sura ólor cúruttu ze bismillah hoiyóre forí, zibár nam niki Arobir mazé adde Islami bácar mazé tosmiya buli hoó, Bismillahir Rahmanir Rahim. E bismillah ibá ki Kuran Córifor ayat naki ek surare arek surattú juda gorón, alok gorónolla buliyóre bismillah ibáre fora za? Naki Kuran Córifor ayator hissá bismillah hoóde ibá? Tóile foila cúrut mazé añára e hotágan bekkúne zani loi, musolman ól zedún así, kolma foróiya zedún así, añára ze honó ekkán ham cúru goríbar cómot mazé bismillah hoiyóre gorí. Bismillahir Rahmanir Rahim en hoi. Tóile bismillah forí mani e hammánoré aññí cúru gorír Allar nam loi, zibá boro meherban, kúb beci raham ola. Niyomor baára Allar raham, Allar meherbaniré honikka ehata gorí no faribó. Tóile ze honó ham musolman óle, kolma foróiya óle bismillah loiyóre cúru gorí. E bismillah loiyóre honó hamoré cúru gorá hoódde yián aijjar hotá no. Bout agor zomana óite Allar nam loiyóre ze honó ekkán hamoré cúru gorá hoódde yián asé. Zeén niki Hozorote Nuh alaihissalam, Hozorot Nuh alaihissalam zibáre Adome Sani buli hoó, Adom alaihissalam óite loiyóre manúic foida ói, Hozorot Nuh alaihissalam foijjonto duniyait zedún manúic accíl, hín tokriban hótom ói giyé goi, fanit mazé dubi Allar hókume Hozorot Nuh alaihissalamor hotáre, Allar hókumoré no manonor zoriya Nuh alaihissalamoré Allah ekkán kecti banaibálla hoiyé. Tóile kectir mazé sóbar goitto hoiyé nizor wafadar sáñti ókkol, zetará Allar hókum manoiya, Nuh alaihissalamor hotáre manoiya asé. Ar kissú januaror zura zura yó kecti yíanor mazé tuillé. Yíanor hissá kissú lamba. Tóile Hozorot Nuh alaihissalame ze manúiccún niki kectir uore suwar goijjé, kectir uore tuli loiyé, yían tulóte insánor abadi abbar cúru óiye, étalla Adome Sani en hoó za Nuh alaihissalamore. Tóile Hozorot Nuh alaihissalame zetónot kectir mazé suwar ór, Etún mazé بسم الله مجراها ومرساها إن ربي لغفور رحيم en hoiyé. E Allar nam loiyóre tuáñra e kectir mazé suwar ói zogói. Kecti yián soladde tóra Allar hókum loiyóre óibo de. Ze Allah honó cók nai de ki guná maf goróiya boro meherban de yián. En óile Nuh alaihissalamor zomana óite bismillah fora yián asé. Tóile Kurane Karim Allah tabaraka wa taala zedún kitab nazil goijjé, ín óite insán ókkole zedún kitab hoiyóre leikké duniyait mazé, college university óite loi zeto kisimor kitab library ókkolor mazé asé, ér bútore Kuranor dóil fora za de dóil kitab nai. Ei ek Romzanor mazé yó Kuran Córifor telawot 6000 kurur ó, yiánor hisab kitab sára. Kuranor mani, ek mani óilde قرأ يقرأ قراءة, foron, telawot goron. Tóile Kuranor nam, e hotálla Kuran óiye, Kuranore beci fora za. Kuranore endilla fora za de kitab ar nai. القرآن الضم, Kuranor arek mani óilde milon. Kintu Kuran Córifor sura, ayat, uggwá ar uggwá loi milaiya. Etolla Kuran Córifor nam Kuran óiye. Arekkán óilde Kuran Córifor mazé Hozorot Adom alaihissalam óite loi Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam foijjonto mazé zedún nobi ól asé, zedún poigambor ól asé, zedún kitab ól asé, zedún wakiya pec aiccé de asé, Allar hókum ókkol, Allar mana ókkol, Allaye goittó hoiyé de ham ókkol, ín bekkún joma goijjá asé. Etolla Kuranor arek mani óilde joma goron. Tóile cúnke e Kuran Córifor dóil uggwá azim kitab, eto boro uggwá kitab, zibá kiyamot foijjonto asmani kitab hoiyóre ar no aibó zominot, zen nobi no aibó. Tóile azim kitab, yani boro kitab, boro nobi Soyyidul Ambiya Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor uore Allah pake nazil goijjé. Eto boro uggwá kitab ibá forar cúru sura Fatiha loiyóre ó. Nazil ówa hísabe no, hono foila cúrut nazil óiye sura Fatiha nazil óiye en no, kintu sura Fatiha cúru. Tóile endilla hísab gorí saile Kuranor foila sura, sura Fatiha, Alhamdu hoddé ibá. Eto boro azim uggwá kitab, Allar kalamore telawot gora, fora, ibar torjuma tofsir fora. Tóile yián cóñço ham no, bout boro ham, bolke yiánor ettor ham ar nai. Ze Kuran loiyóre taalluk rakónor zoriya uggwá koum zinda ó, Kuran loi taalluk no tákonor zoriya koum hakiki touror uore, ruhani touror uore murud ói zagói. Eto boro Kuran ibá cúru gorí baiccót bismillah fora no forer né? Ehón bismillah sahabaye keram ridwanullahu ta'ala alaihim ajmainor uggwá jamaate mustokil Kuran Córifor ayat en hoiyé. Bismillah zibá hoór ibá. Toi ar baaz sahaba ókkole ki hoiyé, hoóde Kuran Córif mustokil, Kuran Córifor ayat no, bismillah zibá hoór ibá. Há, Kuran Córifor ayat no mani Sura Nomolor dase 30 nomboror ayator mazé Allah pake, "إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم" hoiyóre guñça bismillah ibáre Allah nazil goijjé. Molikaye Saba buli hoiyóre uggwá kafera, iya, badcá. Tóile ei ibar hañsé Hozorot Sulaiman alaihis salame dawot foóñsaiye ekkán siñçir zoriya. Ei iba nizor dorbari ólore hoiyé de, añár hañsé ekkán siñçi aiccé, ziyánor leká, Allar nam loi. Sulaimanor torfóttu Allar namor sáte cúru gorí de hoiyóre leká gán, "إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم." Ar dase Sura Hud, Sura Hudor 41 nomboror ayator mazé ói Hozorot Nuh alaihis salamor mutallek aiccé de biya, "بسم الله مجراها ومرساها إن ربي لغفور رحيم" en hoiyóre aiccé. Tóile ehón aiyó, tóile Sura Hudor mazé, Sura Nomolor mazé bismillare zikir gora giyé. Tóile ziyót ziyót mazé niki bismillah ze ayator mazé mazé aiccé, ziyót ziyót aiccé, yíyot yíyot Kuran Córifor ayat hísafe mani luwa zaibo. Ibne Kasiror, Hozorot Ibne Kasir rahmatullah alaihir mutabek, óde zeçé zeçé niki Kuran Córifor sura ólor cúruttu leká giyé, yíyot mazé Kuran Córifor ayat hísafe mana no zaibo, Kuranor ayat hoó no zaibo, bismillah. Há, hádis córifor zoriya hotágan sabit asé de, ze honó ekkán azim hamoré zodi, boro hamoré, mubarok hamoré zodi bismillah loiyóre cúru gorá no za, tóile ham yían borkot sára óibo. Tóile ham yían addáinna óibo, yíanot honó kisimor borkot no táibo, yían asé. Te e hotálla añárattún Kuran Córif telawot gorí baiccót, sura telawot gorí baiccót, ze honó bála hotá hoi baiccót, bála ham gorí baiccót, hálal jayez ham gorí baiccót, bismillah foron nehayot zoruri, hádis córifor mutabek. Noile hotágan tá hoilam de bismillah ziba hoira tosmiya zare hoó, ibá Kuran Córifor hár surar ayat ó no, surar hissá yó no, mustokil ayat ó no, ziyót ziyót mazé Allah pake bismillah Kuran Córifor ayator mazé Allah nazel goijjé, zikir goijjé, yíyot yíyot mazé e ayat ínot mazé, sura ínot mazé, bismillah, sura ínor hissá, Kuranor hissá yíyot. Yíyot mazé Kuran Córifor ek hissá bóliyore mana zaibo, hár suralla de hár ayatolla no. Tóile ehón aiyí bismillar mutallek. Hodúne sura Fatiha nomazot mazé fori baiccót bismillare dhoóñr abas loiyóre fore. Hás gorí Imam Shafi'i rahmatullahi alaihi, Shafi'i mosjid ókkolor mazé nomaz foille, ére sura Fatiha foribar cúruttu bismillare dhoóñr gorí fora za. Zetará niki bismillare Kuran Córifor hár surar hár ayator, daze hár ayator hissá no, hár surar cúruttu nazel óiye de ayat no hoiyé, ítara bismillare dhoóñr gorí foribálla no hoó. Ítara hoódde bismillare dhoóñr abas loiyóre foron zoruri no, há bismillah fora foribo hádis córifor mutabek. Tóile ar Imam Shafi'i rahmatullah alaihi, endilla aró kissú imam ól, hasti ól ítara hoódde ki, bismillare de asé dhoóñr abas loiyóre foron sa. Hozrot Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihir mozhab mutabek ó bismillare dhoóñr goríyore fora no foribo, bolke dhoóñr gorí no fora foribo, háma háma gorí bismillah fora foribo. Accá, ehón aiyí sura Fatiha. Ziba sura Fatiha buli hoi, sura Fatiha ibar de asé hoekkán nam asé. Saba masani buli hoó, bismillah ottu milaile háñtto ayat asé sura Fatihar mazé. Ar ibare Suratul Kanz buli hoó. Toi sura Fatihar nam 30cán foijjonto gona giyé, bas rewayat mutabek aró beci asé sura Fatihar nam ókkol. Cúnke ibar mazé fozilot beci. Tóile fozilot hísabe alok alok nam ókkol mufassirine keram ókkole gonaiyé, leikké, leká asé. Ar ehón e sura Fatiha hoódde ibá hákikotor mazé Allah de bondar mazé ekkán foriyad ar de foriyadoর jowab. Keén hoilé, e sura Fatiha mani añára Allattú hedayotor sowal goijjí de. Allah pakor hañsé añára hedayotor sowal goijjí, dorhas di de Allah, añárare hedayot de, uzu rasta bái sola en hoiyé diya. Tóile ze honó uggwá dhoóñr maincór hañsé dorhas de de, maincé dorhas leké de, hoilé cúrot manúic íbar ekkán tarif goré. Tui eilla bála manúic, eilla gom manúic, beci dil dhoóñr manúic, beci tuangor manúic, tuáñttú honó kessú homi nái, tui honikiyóre firai diyó de nái. En ten kessú hotá dorhasor mazé lekón sa, zubane dorhas goillé yó hoón sa. Yián óilde usul. Tóile yar baade zaiyóre Allattún aró dhoóñr, Allattún aró boro, Allattún aró doiya ar honnúa asé? Tóile Allah pakor hañsé añára sura Fatiha zibá fori, ze sura Fatiha sára honó nomás nái. Hár nomásot mazé hár rakatot, cahe dhoóñr gorí kerat fora de rakatot goi, cóñço goríyore kerat fora foré de rakatot goi, kerat no fora foré, cúdu sura Fatiha loiyóre rakat fura gora foré goi, sura Fatiha sára honó nomás nái, nomásor honó rakat mukammol no. Tóile E sura Fatiha ibát mazé añára hoiyí de, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, zedún zeto kisimor tarif asé, ín beggúnor mustahek, tarifor zoiggo kabel óilde Allah wahdahu la sharika lahu. Duniyar mazé zeto kisimor, zedún sizor tarif gorá za, bála nam gorá za, ín beggúnor tarif Allar eçe za de. Uggúa gas dekí, hoto cúndor gas, uggúa ful dekí, hoto cúndor ful, kúcbo, hoto cúndor kúcbo, hána, hoto mozar hána, gula, hoto mozar gula. Ze hono siz tarif goijjé mani, tarif yián Allar tarif. Há, mumin zetaráttu Allar Rosulor ehsas asé, imanor ehsas asé, tóile manúic íne dilot yián raké de, ai, gula uwá hoto moza, e siz hoto cúndor, banoiya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah zobordos banoiya, fatabarakallahu ahsanul khaliqin, Allah beggúnottún aró beci cúndor banoiya, en hoó. Kintu zedún tarif gorók gorók goi, zeto kisimor ók goi, beggúnor mustahek hókdar óilde Allah. Tóile zeén niki faárot, usol zagat, oinno zagat faní fore, asmanottú zor fore, faní beggún goijjá iyóre hoçé zagói, niso zaga asé de iyót, defa zobin asé de, boli zobin asé de iyót fore goi. Tóile Allah pakor hañsé foóñse goi tarif beggúnor mustahek Allah. Kiyá? En hoilé, tuáñr gas banoiya Allaré lot faiba. Hono kumpaniye hono siz banaiyé, bála banaiyé, cúndor banaiyé, gom banaiyé, dami banaiyé, ín beggún Allar hañsé foóñse goi de kiyólla tarif? Kumpani íbaré Allah banaiyé de tolla. Hár ekkán siz Allah banaiyé de tolla. Zeén niki hotá yián hoó de, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Bútore asé. Alhamdu, zedún tarif asé, zeto kisimor asé, lillah, beggún Allah, Allah, Rabbil Alamin, ze zibá niki dunu jahanore faloiya. Ehón Rob, Rob hare hoó, Rabbil Alamin, Rob. Tóile aijjar sobokot mazé Ar-Rahman Ar-Rahim eddur foijjonto soille, incállah Allar toufik óile biiznillah, aiyédde haliya Maliki yaumiddin loti waladdallin amin foijjonto, incállah torjuma ar Allar toufik zeddúr ó eddur loi muktasar tofsir pec gora zaibo.